Szara szyjka. W głuchym lesie nad moczarami mieszkała mama kaczka z trojgiem kacząt. Najmłodsza kaczuszka, szara szyjka, była bardzo odważna, ale trochę nieposłuszna. Lubiła robić sama dalekie wycieczki. Nie wiedziała, że śledził ją chytry lis. Nadszedł czas odlotu. Wszystkie kaczki zebrały się nad rzeczką, a szarej szyjki nie ma. Próżno matka ją nawołuje. Nadleciał stary kaczor. Nie szukaj szarej szyjki, powiedział. Widziałem, jak lis ją porwał. Zapłakała mama kaczka, ale cóż miała robić? Z dwojgiem pozostałych dzieci dołączyła się do odlatujących kaczek. Tymczasem szara szyjka nie zginęła, miała tylko skaleczone skrzydełko. Z rozpaczą patrzyła, jak kaczki odlatują. Wtem zaczął padać śnieg. Zimno, biało. Szara szyjka nigdy śniegu nie widziała. Pewnie tak mnie zasypie, myśli. Nagle, witaj, szara szyjko, woła ktoś wesoło. To zajączek, przyjaciel naszej kaczuszki. Szara szyjka nie jest już sama. Nie straszna już teraz dla szarej szyjki zima. Zające przynoszą jej żywność, jagody znalezione pod śniegiem. A potem zapraszają kaczuszkę do zabawy i urządzają harce i gonitwy na lodzie. Wtem, co to? Wszystkie zajączki uciekają. Szara szyjka ogląda się i widzi lisa. Co sił w małych nóżkach pędzi szara szyjka tam, gdzie rzeka nie zamarzła, a lis za nią. Dopadła szara szyjka wody. Już teraz lis nic jej nie zrobi. Odchodzi więc zły, lecz postanawia wrócić tu znów, gdy rzeka całkiem zamarznie. Po kilku dniach mróz ściął lodem całą rzekę. Lis na to tylko czekał. Gdzież schroni się szara szyjka? Już lis jest blisko. Wtem z lasu wypadają dwa zajączki i pędzą na pomoc. Skoczyły, zasłoniły szarą szyjkę i wołają do lisa. Nie masz jej! Rozzłościł się lis i rzucił się na zające. Rozpoczęła się gonitwa. Pędzą zające, a tu na drodze rośnie wielki dąb. Jeden zając pobiegł w prawo, drugi w lewo. Nie wiedział lis, którego gonić, i całym pędem wpadł na drzewo. Ale nabił sobie guza. Już on na pewno więcej szarej szyjki nie będzie prześladował. Resztę zimy spędziła szara szyjka wśród zajączków. Było jej z nimi dobrze i wesoło. Nadeszła wiosna i nad lasem ukazał się klucz powracających gęsi. Szara szyjka, już zdrowa, wyleciała na spotkanie matki. Radosne było powitanie. A potem szara szyjka długo opowiadała swe przygody. Nie zginęłam, bo miałam wielu przyjaciół, zakończyła. I miała rację, prawda?